cov phooj ywg, tsis muaj dab tsi thiab lauj, kuv coj nej mus saib ntseeb, cov ntseeb teb chaws nyob teb chaws no. Nyob tim Nplog teb mus muaj cov ntseeb tab sis mas cov ntseeb me me, tej ob, muaj ib khub niam txiv xwb ob tug ntseeb xwb ces cov ntseeb me me tab sis mas nyob teb chaws no loj kawg thiab na, muaj hnub ib muaj ob tug tab sis mas tam sim no nws muaj coob coob lawm na, zoo li cov me nyuam nws loj tuaj ces coob coob ces nyob rau kuv lub tsev tso khoom no, mus saib qhov no. Hnub ib mas nws me me xwb ces muaj ob tug xwb tam sim no ces nws loj li no na. Ces tseem tshuav cov kab dawb dawb hauv plawv no zoo li tseem yuav daug thiab. Ces zoo li nws muaj coob mus no na. Ces zoo li cov me nyuam daug xwb na, cov me nyuam daug ces nws los nyob rau ntawd xwb na ces sab tim no ces tim no muaj ib lub thiab, sab tim no muaj ib lub thiab, muaj ob lub no, ib yam nkaus, lub no kuj ib yam thiab. Ces thaum pib mas nws me me luaj taub teg xwb, tab sis tam sim no loj li no thiab ne. Ces kuv tsis paub tias puas txaus ntshai thiab los tsis txaus ntshai na cov no na. Ces kuv tsis kov thiab, kuv xav tias npuab tua tab sis mas xyov tej zaum ncaj tsis ntshai ces kuv cia li nyob nws ob peb lub tshav ntuj dhau mus ces tej zaum nws mus nws thiab na. Ces nws nyob nws no, saib lub no seb kuv tsom kom ti zog, tsis coob os. Xyov tsis sure yuav muaj pes tsawg tus tab sis mas yuav muaj 10 tus nyob ntawd na. Ces sab xis tim no muaj lub zoo seb, ces xyoo no yuav muaj ob lub zes ntseeb na. Kuv kuj ntshai mus ti thiab, ntshai thiab tsis paub tias yog puas nyoos thiab na. Ces cov tsev, cov uas nyob hauv plawv tseem dawb no tseem tsis tau daug na. Hnub ib mas muaj ob tug, ib lub zes no muaj ob tug xwb ces tam sim no ces muaj coob mus no kuv xav tias ib co yog cov me nyuam, ces thiaj coob mus no tuaj na. Ces kuv thaij me ntsis ntseeb ntawd ces kuv qhov tseem ceeb tias thaij qhia rau sawv daws seb cov Hmoob no nej paub tias puas txaus ntshai thiab no. Kuv nrhiav tab sis kuv ho tsis pom tias lawv mas lawv tias yog cov teb chaws Axias tuaj no tab sis mas kuv xav tias tsis yog, cov no me me na. Cov tuaj teb chaws, cov ntseeb tuaj teb chaws Axias tuaj mas cov me dua cov no. Cov ntseeb tuaj teb chaws Axias tuaj me dua cov no, cov no mas yeej loj zog. Thiab mas lawv hais tias nyob teb chaws no mas Fab Kis pheej tias cov frelon asiatique no na, tab sis mas kuv xav tias tsis yog cov, ces cov nyob yus teb chaws mas cov nkawj no mas loj heev na, luaj taub teg luaj rwv tis rwv qab no loj heev na. Ces cov no kuv thaij nej cov pom seb nej puas xav tias puas txaus ntshai thiab no na. Muaj me nyuam mus hauv mus qab khoom hauv thiab ces puas txaus ntshai thiab, yog tias tsis txaus ntshai no ces kuv cia nyob nws. Qhov tseem ceeb yog tsis txaus ntshai ces kuv cia nyob nws peb hnub daug ces nws mus lawm xwb. Ho yog tias txaus ntshai no ces kuv mam muab tshuaj los tsuam rau ces nws tuag tas, tab sis mas kuv kuj tsis xav tsuam thiab, kuv xav ces nyob nws nyob nws ces nws mus nws no na. Ces nej cov puas tau mag cov no plev, qhov tseem ceeb yog thaij me ntsis rau qhia rau seb nej puas muaj cov tau mag plev lossis puas muaj cov tias peb hnub nws txawj nyaum tuaj los li cas no na. Ces ob hnub no mas kuj tsis ua cas thiab, koj mus ti mas nws muaj ntsis saib tuaj tuaj thiab ho nws zoo ua li nws yuav ya tuaj thiab tab sis mas yog koj txhob kov kov kiag no tej zaum yeej tsis ua cas thiab no ces li ntawd na. Yog tias nej cov, nej twb muaj cov no nyob rau Fab Kis teb, nyob Fab Kis teb na, yog tias nej twb muaj cov ntseeb no lossis cov nkawj zoo tsis yog nkawj no, cov ntseeb no, yog tias txaus ntshai no ces nej ho sau ntawv rau hauv qab no thiab rau kuv thiab kuv mam muab tshuaj tua kom tuag mus na. Ok, li ntawd no peb mus sib ntsib dua, nyob zoo sawv daws, bye bye, ciao ciao.